Takulandirani pano pa Malawi Live Today. Lelo takubwereseraninso Bon Galindo. Bon Galindo, ukuti chani lelo? The DC koma lero nde ndazuka mwachilungamo kwambiri ndipo ndikudziwa kuti kung'alula kwa lero wina akwiya nako chifukwa ndi chilungamo chokhachokha. Ngati pali chinthu chimene ine chizandiphe kuno ku Malawi, dziko lomvetsa chisoni ilili, ndiye kunena chilungamo. Chilungamo chimakhala chilungamo kaya wina akwiye asakwiye koma ndi chilungamo. Dziko ili lokomera anthu olemera, ndipo dziko ili silinayenere likhale la anthu osauka, chifukwa anthu osauka ndiye adani a dziko ili la Malawi. Andi ngati kuli dziko kapena ngati kukanakhala kuti Mulungu ali ndi plani yomaotcha maiko monga mmene adzachitire pa tsiku lomaliza, ya Malawi muyiwale kuti dziko ili silingakapulumuke, ndi dziko limene lidzapite ku Jahena. Kulakwa kwa ife anthu osauka ndi chifukwa chokuti tinabadwa anthu osauka mu dziko limene ndi lokomera anthu olemera. Mukayang'ana judicial system yathu, pena ndimakhala ndikumangogwesera misonzi mkati mwa mtima mwanga kumaona anthu amene ndi osalakwa akuzunzika, akuvunda kundende, dziko lokomera anthu olemera amene amati akangolakwa olo atawachaja milandu yawo amanena kuti tikuyika pa pending, komatu amuchaja kaletu. Amene amati akapita kundendeko amakatenga ngakhale bero ndikumakhala m'makomo mwawo. Pena ndimati ndikakhala ndikumanena kuti kodi anthu osauka adalakwa chani. Pali ena ali kundendeko koma ndi osalakwa, sanalakwe china chilichonse, koma chifukwa chokuti ndi anthu osauka alibe mawu lero akuvundira kumeneko. Pena ndimati ndikakhala ndikumamva za Pika Manondo, McDonald kumwembe, amene analakwa nthawi iyo limodzi ndi Malemu Kasambala, mzimu wake uwuse mumtendere. Malemu iyo anakwanisa ndikutenga bero yache ndikumakhala ku nyumba, koma awawo amene anangonena kuti anapanga nawo conspire awa tikunena pano adakavunda abe mundende. Ndiye ndimati ndikakhala kuti amwena ine ndine osaphunzira, koma amene ndikuwonera mulandu umenenso mnye wake amene analakwiridwayo nayenso ndi olakwa akungoyenda mu dzikoli angogona ati muchitipimu, koma aboma apolisi akuziwa kunena kuti munthu ujatu amene analakwa alimo muno, amenenso milandu yache ikukhuza achina Pika Manondo, McDonald kumwembe, amene ndithu pakana lero mukhoti sakuonamo. Chikhalire nicho amene anaputa milanduyo anakwanisa kutenga mabero ndikukhala kunja, koma iwo be akuvunda. Kodi tikayang'ana mu judicial system yathu kapena m'maprison mwathu, muli a Pika Manondo angati, muli a McDonald kumwembe angati, muli anthu osauka, anthu amene sanalakwe koma tchimo lawo ndi kusauka. Dziko lokomera anthu olemera, anthu osauka ndi agalu. Dziko ili ndi lokomera anthu olemera amene ali ana makhucha, amene amagonera ndalama kusamira, koma ukakhala iweyo osauka ungoziwa kuti kwako ndi kundende. Pena pache ino akuluakulu amene muli kumwambako, bwezi pano mukumaganiza kuti kodi Amalawi akuvutika motani kupatula situation imene tinayo pano, imene waibweresa chakwerayi, imene sinachitikeponso m'Malawi munomo. Ndipo tithokoze kwambiri Mulungu kunena kuti mphepo iyi ya Jude imabwera iyi na mondwe iyi, Mulungu mukuyenera mudyere nyama, chifukwa imene iso inali tchimo lina lalikulu limene anthu osauka akanaona mazangazi me. Faja anthu olemera samapita ndi madzi, amapita ndi madzi ndi anthu osauka. Ndipo inu Mulungu kumene muliko
Mulungu mulandire ulemu poyibweza mphepo ija ndikuyibwezera ku Madagascar kutero kwe mphepo imene jayo ikanabwera Mulungu ikanabwera anthu olemera akanalemeraso taimusi chifukwa ini nthawi imene akanaba iwo kuba makobiri ya anthu osauka okuti akawathandize ku nsanje. Kodi ngati akuba ndalama za madrayiva ameki amene pakana panopa chiyambire ni kugwira ntchito sakulandira china chilichonse. Kodi tungati kuli munthu amene akuzunzika kuno ku Malawi ndi driver tu even mpite mmakaa hayamu driver ndi chisiru, driver ndi galu, driver ndi munthu wopanda ntchito. A driver samaonedwa ngati kanthu koma maiko ambiri wakumuona driver amene alili ndalama olemera ziko lomvesa chisoni. Pena pache kuiyang'ana ministry of labor kuti tapita nikapena muende mmakaa haya mukaone mukumane ni madriver muone mene akuzunzikira. Tapita ni muje ni makampani ama traki mukaone mene madriver ama traki akuzunzikira kukatenga zinthu risking their lives kupita kunja koma ndalama imene akulandira iyo chepa kwambiri. Kumanena kuti kodi ziko ili chilungamo chache chenichene ndi chani? Ziko lokomera anthu olemera. Olo tikapita kundale konku kundale kuti ziko ilili ndilokomera anthu amene ali ndi makobiri andale amene ali osauka sunga kapange nawo chisankho ndikuwina. Ngati iwe ukufuna ukulifunira ziko lako zabwino uzingopita uzikapemphera mwina uzamutembenuza Judi na mundu azatembenuka firu pemphero lako. Koma kuti ukawine zisankho uli osauka imene yoyo uyiwale. Olo muone mafizi amene akuperekedwa ku Mexico kuti ati munthu ayime nawo ni mafizi opsa ukauko kumanena kuti kodi amene wawa akuyika mafizi wakuti ati akaimeyo ndi amawo kapena anthu amene swali osauka. Ziko lokomera anthu olemera olo andale watapanga chinthu cholakwa motani ndithu palibe chimene chingachitike chifukwa zimakhala kuti ndalama zawo zikuwalamulira. Ndalama zawo ndi zimene zili pasogolo. Ku judicial system ku mukanaunikako kuli milandu ina yakutha 10 years ina 20 years koma khomo la khoti sinaone. Koma khoti omvesa chisoni olo kulowamo mu khoti mukuiona khoti yokuti abale khoti ndi imene anthu ajana pangiramo milandu ya zisankho ija. Tinkaona ngati makhoti wapena pache mmene muti mulowenu mboma ndiye kuti muagulira microphone ndipo zinthu zimasintha kwa basi. Ndi awa basi angonyada atafuna azimanga anthu. Ndipo ine mati ndikakhala ndikumamuona Chakwera ali apo akuja na matemba ali apo atakhala pansi akupempha udindo ndikumangoimba manja phu kuti koma ziko limasintha bwanji. Anthu amene anayenera kuchitidwa onadi m'Malawi munomo analimo Achilima, Amasangwi, Amakondi, Amayi Patricia Kaliata wamukufuna muziya amangamangawa. Nzimayi amene uja amazuka folo kukundu kutereka sima mmene iziti yo 5 wajakale nthawi mweyo wakunyamuka kumakhala ni misonkhano 10 pasiku. Lero ndi uyu mukufuna ati muzimmangayi. Koma abale zinthu zimasintha ndani. Iniyo zoona kupanda Amayi Kaliati kupanda Chilima tingotiso munali ndani inuyo kuti muzinyada lero muzitulusa ma warrant of arrest tifuna timange Patricia Kaliati tifuna timange Eugene Atupere tifuna timange Arthur Peter Mutharika kani yake itiyo tifuna timange Kabambe kani yake itiyo. Inu zisiru kwambiri munali ndani inuyo ndipo pakali panopa the writing is on the wall. Mukanazi chitatu cheki noka muzichite stock taking muone mmene ziko la kuira ndipaja mwachoka inu munzuzuzulo opanda sairini. Kumazifuza kuti abale lero konvo iyatali wanyamuka opanda sairini kapena akukhuza beo amalitiri popeza kumene kuanaka ya rankhata umalitiri. Alinyodo wawele jiseko chikapala kapela zipi.
Malawi muno muli madera awiri amene umaona political temperature kuti zili bwino kapena sizili bwino. Na ngati ukufuna kuti ukhale president wa dziko la Malawi, tapita koyambirira pa Ndilande ukaone ukapangise konsonkhano ngati siuchokako ni miyala kumeneko ndiye kuti uwina uziwe kuti ine zanga zili bwino. Ndilandetu uyachiwiri ndi Nzuzu. Anthu akumpoto amatengedwa ngati anthu opepera, andi ngati kuli ziko limene lisilisamalira mtundu wa anthu ndiye ndi ziko la Malawi silisamalira anthu akumpoto. Amatenga anthu akumpoto ngati agalu, amatenga anthu akumpoto ngati anthu osafunikira. Koma ndafuna ndikuwuzeni kuti mpoto ija ndiyoopsa, mpoto ikapanga chache yapanga. Ndipo political temperature kuti uziwe kuti president yo akuwina ndi kumpoto, koma mpoto imati ikanyunumuka sivaga maswiti tu nduja umafuna kuti ubwereke ndege ainyache kuikaniza ziko tu ndi ziko lopanda ndege. Koma ndikumanyada nditu taxpayers mani kumangoononga ndalama. Lero anzano mutakocha na ndi anzano ati kupita pa Nzuzu ndikumaka matamata airport ati iseguliridwe. Ukanaisegula ndi pa gali mototu faja maiko anzano amasegula airport ndi ndege. Ndiponso ma president aje mapilot tu president yokumayendesa eka ndege ziko lomvesa chisoni. Imene ya ni mpoto. Ndipo mpoto simaona kutatu uyuyu ndiomvesa chisoni. Timvere chisoni awina ma primaries timuwinise ata malankhula ata makhala mulilongwemo. Ai Akenzo munapita kwanu kuti mukayimirire pa primaries IMCP. Koma ma primary amwene anakonza amwene primary anakonza amwene munthu umakonza kupisa muthumba utavala zonse za ukezo asogo mazuka wachi koma ngati kuli chipani chimene anthu ati apane ndi cha MCP amwene anthu akumachita kusankhiridwiratu chire. Akulu akumene kwa MCP ko akumachita kuwasankhiratu anthu owina amwene. Kulibe zokuti ati nenachoka ku DPP ndendalowa ene kwanimvera chisoni onse amene anachoka ku DPP kukalowa ku MCP amwene anyanayo agwanayo mabibi pano akwereratu deketi area amwene ndiopya. Amwene ati kunakuti akatisankha ma 99 ineyo ndikulankhula kwambiri zonyoza DPP. Amwene chakale naye anang'ambika nayo amwene Kalista nayo zanagwa amwene. Our latest casualty ndi Jensonda amene ndi achimwene akaine ndi anthu amafunsa kuti akodi masazonda chamacheza kwa kuti ndiyazanga ndiyasogo ameneja amene tapempera limodzi kuchima chinjiri uko komene ndilibe ndizokuti uyu ndizangano ine ndimangong'amba basi. Awene ka 8 awene koma ndalama tu munazitengatu asogweti munalandira ndalama zambiri asogweti ka 28 million kuchokera ku Chipani. Komanso president chakwera ndikukupasani kena ndi kena amwene ma t-shirt chali mipunga mapoli kalino uzapedwa straight. Izizi zititengere phunziro kunena kuti osamaseweresa anthu ovota alibe chisoni amaona zochitika. Ena ndi awa Chakwera awa sakuziwa kunena kuti kodi ziko lira anthu akwiya bwanji. Izi zakuchitikira ni kunzuzu kunyamuka opanda saireni ulendo kuti muzikathamangira mwambo wa kudiyangi.
izi kupaseni phunziro lalikulu. Anthu awa akukunamizani, azinzanu amene akuzungulirani akukunamizani kumaona ngati ziko lili bwino. Ziko silili bwino, anthu ndi okwiya. Mukanakhala ena ndimakuwuza lino azibale akachakwera, tamuwuzeni chimwene wanu asiye izi azayaluka, chifukwa mukunamizana kwambiri kuti muzabera zisankho. Amalawi tisazalola za uchisiru, tazipanganizani ku area 10 koma anthu akuziwa malo anu kumene kuli Katale center kwanu. Zonse zimene mukupanga ndi ma service providers amene akupangisa kuti ma network azivutawa, anthu anayitulukira kale. Olo mutamanga anthu kuphatikizapo ineyo siningadandaule kuti ndikuopseza ati chitetezo cha ziko zopusa basi. Ngakhale ulo kuame Kongo anthu anadulidwa chaka chatha cha ma 45,000 yawo kuti atagulirwe ma tracksuit yokulibe pakana lero. Kodi tu anthu kuti kuswera na Malawi munotu kuadula anthu salary yawo malo mokuti aboma iniyonda amene mungatenge ndalama ndikumakagulira ma tracksuit kuagulira ame. Koma ayi nditu kuadula nditu anthu ndalama zawo, ndalama yawo yonyenyeka yomwe kuadula anthu nditu ma 45,000 ame etu amenewo. Fisimawo pa futi inuyo zona amene amazuzikira wame mukamudule 45,000 imeneyo ni ndalama tu yayikulu kwa iyeyo pakana lero ma tracksuit kulibe. Apolisi ndi awa ndikuzizira koma ndi muzionatu nyengo imeneyi. Ana ndi aja mukumagonesa be kuma toilet kuakhomera za matabwa. Kuzunzika ziko la Malawi, ziko la asogolera amene alibe masomphenya, ziko la asogolera amene kwawo basi ndikuba basi amangoba ndalama. Ndi awa mukuwazuza anthu ngakhale olandira chimanga pa bingu kumalo wesandale aku 23 ati chifukwa chokuti ati shadow akumene koko ananyamula anthu pa galimoto yache ndiye basi kuyimisa programu yolandirisa chimanga. Ndizomvesa chisoni kuti you want to turn Malawians into beggars, akhale akapolo a Malawi. Ndikutha kuona chimpwirikiti muchipani china chachikulu cha ku Southern Region posachedwa pompana kuyamba mpungwe umene aphungu ache atatu apite ku khoti ndikumaka chita challenge kunena kuti siti kufuna kuti Peter Mutharika aime. Chipani chachikulu cha DPP kuyamba mpungwe posachedwa apa. Samalirani mwayang'ane aphungu anu atatu a nyumba ya malamulo, ndipo mawa lino akukumana kuja kumachedwa ku Blantyre Saturday akufuna asainire ndalama zawo ma billions. Atafuna abwereseso mpungwe kati umangichitika nthawi ya anankhumwa uja. Aphungu atatu a DPP akulandira chikwama chawo ma billions posachedwa pompano mpungwe umene uyamba. Mwina kapena akalandira audio imeneyi ndiye kuti apanga manyazi, koma akuluakulu a MCPO akunyamuka lero kuchokera ku Lilongwe kupita ku Blantyre kumene akakumane nawo kuti asainire ma billions yawo. Malawi ziko lomvesa chisoni. Boni Kalindo, the DC, mwana uopya kwambiri, the most dead and dangerous child from Jeza Village, T. Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.